Цифра стратегине аталантарассипе Чӑваш Ен Раҫҫей регионӗсен йышӗнче иккӗмӗш вырӑнта. Республикӑри кашни тытӑма цифра хатӗрӗсемпе цифра мелӗсем кӗрсе пыраҫҫӗ. Регионта социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑн тӗрлӗ енне тӗпрен улӑштармалли стратеги ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн 17 тытӑмра 128 проект пурнӑҫламалла. Сывлӑх сыхлавӗ, вӗренӳпе ӑслӑлӑх, транспортпа логистика, патшалӑх управлени, хула тавралӑхӗпе социаллӑ тытӑмӑн аталанӑвӗ – асӑннӑ тытӑмсене пӗлтерӗшлисен шутне кӗртнӗ. Ял хуҫалӑхӗ, промышленность, хӑрушсӑрлӑх, культура, туризм, физкультурӑпа спорт, строительство, экологи тата ыттине хушма отрасльсен йышне кӗртнӗ. Кашни тытӑмра тӗрлӗ проекта пурнӑҫламалла. Патшалӑх управленийӗ тытӑмра 30 проект, сывлӑх сыхлавӗнче 19 проект. Вӗренӳпе ӑслӑлӑх виҫҫӗмӗш вырӑнта, ял хуҫалӑхӗ тӑваттӑмӗш. В рамках разработки стратегии Стратегине хатӗрленӗ май эпир «Цифра 21» ятарлӑ сайт йӗркелерӗмӗр. Унта проектсемпе паллашма май пулнӑ. Сайта кӗрекен кашни ҫын стратегине хатӗрленӗ ӗҫе хутшӑнма пултарнӑ. Ҫакна тума килӗшекен проектшӑн сасӑламалла е хӑвӑн шухӑшна палӑртмалла пулнӑ. Сасӑлав уйӑх пынӑ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗпе, тӗслӗхрен, патшалӑх ҫынсемшӗн тытӑмра ҫак проектсем ҫӗнтерчӗҫ. 100 ҫынтан ытларах пурӑнакан ялсене интернетпа тата телефон ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтермелле. Патшалӑх пулӑшӑвӗсем порталта ҫӗнӗ ҫӑмӑллӑхсем уҫасси, тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвне электронлӑ мелпе тивӗҫтересси. Культура, туризм тата спорт тытӑмӗнче, сӑмахран, туризмӑн электронлӑ картти, культурӑпа туризм порталне йӗркелесси проектсем чи нумай сасӑ пухнӑ. Стратегине 2025-мӗш ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Ӑна 3 ҫулта пӗрре ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫулталӑкне пӗрре унта улшӑнусем кӗртме май пур. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.